Incwadi kaMateyu isahluko sesi-5 iyafundeka. Uthe ke akuzibona izihlwele ezo, wenyuka intaba weza kuhlala phantsi. Beza kuye abafundi bakhe, wawavula umlomo wakhe wabafundisa esithi, "Banoyolo abangamahlwempu ngokomoya, ngokuba ubukumkani bamazulu bobabo. Banoyolo abakhedamileyo, ngokuba bayakonwatyiswa bona. Banoyolo abanobulali, ngokuba umhlaba bayawukudla ilifa bona. Banoyolo abalambela benxanelwe ubulungisa, ngokuba bayakuhluthiswa bona. Banoyolo abanenceba, ngokuba bayakwenzelwa inceba bona. Banoyolo abahlambulukileyo ngentliziyo, ngokuba bayakumbona uThixo bona. Banoyolo abaxolisi, ngokuba bayakubizwa ngokuthi bangoonyana bakwaThixo bona. Banoyolo abatshutshiswa ngenxa yobulungisa, ngokuba ubukumkani bamazulu bobabo. Ninoyolo nina xa bathe abantu banengcikiva benitshutshisa, bethetha zonke izinto ezikhohlakeleyo ngani bexoka ngenxa yam. Vuyani nigcobe kunene, ngokuba umvuzo wenu mkhulu emazulwini, kuba benje njalo ukubatshutshisa abaprofeti ababekho phambili kwenu. Niyityuwa yehlabathi nina ke ukuba ityuwa ithe ayaba nasongo, yothiwa nina ukuvakaliswa. Ayisalungele nto, kukulahlwa phandle kuphele, inyathelwe ngabantu. Nina nilukhanyiselo lwehlabathi, umzi ome phezu kwentaba, awufihlakalanga. Kananjalo abasibaniki isibane basibeke phantsi kwesitya, basibeka esiphathweni saso, sikhanyisele bonke abasendlini. Malukhanye ngoko kananjalo ukhanyiselo lwenu phambi kwabantu, ukuze bayibone imisebenzi yenu emihle, bamzukise uYihlo osemazulwini. Ningabi ndize kuchitha umthetho nokuba ngabaprofeti. Andize kuchitha, ndize kuzalisekisa. Kuba inene ndithi kuni, kodwa kudlule izulu nehlabathi, kungakhange kudlule nalinye iganyana, nokuba lisuntswana emthethweni, kude kwenzeke konke. Othe ngoko wachitha noko omnye kule mithetho mincinanana, wabafundisa abantu ngokunjalo. Kuthiwa ungomncinci ebukumkanini bamazulu. Othe wenza wafundisa ngayo, kuthiwa ungomkhulu ebukumkanini bamazulu. Kuba ndithi kuni ukuba ubulungisa benu abuthanga bugqithe kakhulu nakubabhali nabaFarisi, anisayi kuza ningene ebukumkanini bamazulu. Nivile ukuba kwathiwa kwamanyange, uze ungabulali. Wothe uthe wabulala, abe sisisulu somgwebo. Ke mna ndithi kuni, wonke umntu ofumana amqumbele umzalwane wakhe uba sisisulu somgwebo. Othe ke kumzalwane wakhe ntwengento woba sisisulu sentlanganiso yamatyala. Othe ke siyathandini woba sisisulu sesihoko somlilo. Ngoko xa sukuba usondeza umnikelo wakho esibingelelweni, wothi ulapho ukhumbule ukuba umzalwane wakho unetyala ngakuwe. Woshiya apho umnikelo wakho phambi kwesibingelelo, uhambe uye uxolelalane nomzalwane wakho kuqala, wandule ukuze usondeze umnikelo wakho. Lungisana kamsinya nokumangaleleyo usesendleleni nawe, hleze umangaleli lowo akunikele emgwebeni, uze umgwebi akunikele umsila, uze uphoswe entolongweni. Inene ndithi kuwe, akusayi kukha uphume khona apho ude uhlawule nemalananana yokugqibela. Nivile ukuba kwathiwani kumanyange, uze ungakrekrezi. Ke mna ndithi kuni, wonke umntu okhangele umntu oyinkazana ukuba amkhanuke, uselemkrekrezile entliziyweni yakhe. Ukuba ke iliso lakho lasekunene liyakukhubekisa, linyothule ulilahle kuwe, kuba kukulungele ukuba kutshabalale libe linye emalungwini akho, kunokuba umzimba wakho uphele uphoswa esihogweni. Nokuba isandla sakho sokunene siyakukhubekisa, sinqamle usilahle kuwe, kuba